ta. Hingke bini loge loge Bithor Reang, Bithor ni samo. Nok tani phai tini era? Ha? Ageni sorkar tongphuru khulung rok manjak da era khlai? Maya, maya wi to tamo. Chini Tipra Motha rwgo. Bagwi hwnwi tani phaijak. Halai no khudung manmani bisingo Maharaja no tama korok sako ani muchuk. Ha? Khulum manha, Maharaja khulum rwgwi khulum manha chwng. Aro, bo aro tamo dabi rwnai, rwdi rwnai na rwya. Bo maya nangwi Porojano rwhalai chwngbo manha. Master Surjo Senni murti tongo. Kintu ani Tipra dopha, ani je raja maharaja, tangnai kalangnani borok, ei je siri sitini siri je ekta, ki bole, life. Nok tani phaimani tini ra? Age onno kuno sorkar tongphuru arekla khudung rok made man? Halai nok tini khudung manmani bisingo nok Maharaja no ta kok kachar mung kachar nani muchung. Nirupai. Kunu upai kwrwi kha. Sudu kisa misa dabi da mankha, abo se chwng santusto wngo, kintu nini odhikar, nini purbo purush je tongwi phaikha, age cha gwnang nwng gwnang wngwi phaikha, tamo nini je bongso poromporai, nini basa bwtwi, nini sok thai, bo jaga tongsinai, bini lekha porani bebosta tamo wngsinai, i ha saka bo ma tongnai de ma tongya, aboni kok bwswk chwng uansuk lai maliya. Nini bumung? Nini bumung tama? Ani bumung Mira Konya Tripura. Bo bisini under ni? Tini le rot mani phaimi nang. Swkang ni sorkar tongphuru khutung rok ma de mai? Taklai le khutung mai packet ma khenai khutung na. Khutung mai mani msio nang Maharaja na ma kok chaimung chainum chumi. Mai mani msio Maharaja na ma kok chainai nang. Nak mani bai phaimi rok tiniyo. Chwng bari kwchai ma tongha bo tung mai bo ye mata motha video chwng tung mai bo ye. Hinkhe chwng aswk de tongsa bihar bo tung kaisa bo maya. Amo ye tao khe chwng tung mai bo ye bari kwchai ma tongha. Swkang ni sorkar tongphuru wala khutung rok ma de mai? Khutung mai mani msio nang Maharaja ma kok chainum chu. Chwng Maharaja no khakchangma kok sanchu mami hinkhe. Chwng waha bo tung maya bo ye hinkhe je mamani bo chwng maya. Tao khe chwng mai bo ye bari khakchangma tong, khakchangma kok no ma sa.